Szczęść Boże, Robert Knap, witam Państwa w programie Polski Punkt Widzenia. W naszym studiu niezwykli goście, ksiądz Paul Karam, prezydent Caritas Libanu. Witamy w studiu, Szczęść Boże. I pani Marta Titianiec, koordynator projektów zagranicznych Caritas w Libanie. Witamy, Szczęść Boże. Szczęść Boże, dobry wieczór. Mamy pierwsze pytanie do naszego gościa, podstawowe pytanie. Dzięki obecności księdza możemy mieć dostęp do informacji z pierwszej ręki, do tego, co dzieje się w Syrii, w Iraku, w tym momencie w Libanie. Proszę powiedzieć, o co tak naprawdę toczy się ta wojna? Grâce à vous, nous avons des informations sur le Liban, sur la situation au Liban, en Syrie. À quoi consiste dans cette guerre? Qu'est-ce qui se passe? Avant tout, je tiens à saluer tous les spectateurs qui nous voient à travers votre télévision. Przede wszystkim witam wszystkich słuchaczy telewizji Trwam. Et vous remercier pour cette interview. I dziękuję za możliwość wywiadu, rozmowy. Le Liban, c'est un tout petit pays qui ne dépasse pas les 10 452 km². Liban jest bardzo małym krajem, którego powierzchnia to jest ponad 10 000 kilometrów kwadratowych. Où c'est un pays qui vit à l'intérieur 18 confessions reconnues officiellement par la Constitution libanaise. I gdzie jest 18 wyznań oficjalnie uznanych przez konstytucję. Et avec cette mosaïque spécifique et un peu spéciale par rapport à tous les autres pays du Proche et Moyen-Orient, poprzez tą mozaikę wyznań, jaka jest na Bliskim Wschodzie, le Liban révèle toute une histoire et tout un, disons, un aspect très spécifique. Liban pokazuje pewną historię i pewien specyficzny aspekt. Pourquoi? Parce que le Liban, c'est le seul pays qui a un régime démocratique avec consensus, c'est-à-dire le président de la République, il est chrétien, le président de la Chambre, il est chiite, le président du Conseil des ministres, il est sunnite. Jest taka pewna specyfika, gdzie Libanu jest to demokracja z konsensusem, reżim demokratyczny z konsensusem, gdzie prezydent jest chrześcijaninem, a szef Rady Ministrów jest sunnitą i drugiej izby, bodaj Senatu, jest szyitą. Donc c'est un peu la spécificité de ce Liban où tout le monde a réparti la tâche du gouvernement pour gouverner et on n'a pas obtenu le régime, disons, théocratique ou dictatorial, ni le régime que vous connaissez en Occident à travers celui qui gagne et gouverne. C'est un consensus où tous on se partage la responsabilité pour gouverner. To jest bardzo specyficzne właśnie dla Libanu. Nie tak jak na Zachodzie, jeśli chodzi o demokrację. Jest to pewien konsensus, gdzie każdy dzieli się władzą. Les autres pays qui sont autour sont soit des régimes théocratiques ou bien des régimes dictatoriaux, comme ce qui se passe autour de nous dans cette région. Dookoła kraje mają albo reżimy teokratyczne, albo dyktatury. Czyli Liban jest taką wyspą tak naprawdę. Liban, c'est une île. C'est plutôt une mosaïque. To raczej mozaïka. Le pape, le Saint-Père, le grand saint que vous êtes fier de l'avoir, la Pologne, Jean-Paul II, en 1997, il a dit spécifiquement, suite à la clôture du synode et la présentation de l'exhortation apostolique, il a dit le Liban est plus qu'un pays, c'est un message pour l'Orient et pour l'Occident. To święty Jan Paweł II, z którego jesteśmy tak dumni Polacy, powiedział w 1997 roku na zakończenie synodu, że Liban jest czymś więcej niż krajem, jest przesłaniem dla wschodu i zachodu. I jest wojna u granic Libanu. La guerre à la frontière de Liban. Oui, mais pour cela, parce que quand vous avez tout autour de vous des pays qui en profitent de cette spécificité de Liban, parce que c'est en même temps une force et une faiblesse. Mais les pays tout autour, malheureusement, jouent toute leur politique afin d'utiliser le Liban comme un tremplin pour faire passer toutes les politiques.
Kraje dookoła Libanu wykorzystują tą specyfikę Libanu, która jest z jednej strony siłą, z drugiej strony słabością, wykorzystując poprzez właśnie to, że uchodźcy przybywają do Libanu tak licznie. Bien sûr, il y a une grande responsabilité pour les Libanais, on ne peut pas nier cela. Ils sont les premiers à assumer cette responsabilité, mais malheureusement avec la pression politique de la région et avec tous les intérêts politiques et les enjeux politiques qui se jouent dans toute la région, que ce soit l'influence sunnite d'une part, l'influence chiite de l'autre part, et le Liban qui est comme le fromage à l'intérieur du sandwich. Oczywiście nie neguje odpowiedzialności Libańczyków za sytuację, bo przede wszystkim to my bierzemy ciężar pomocy uchodźcom, ale presja polityczna krajów ościennych, z jednej strony sunnitów i szyitów jest bardzo duża i my jesteśmy jak taki serek w kanapce. Czyli terroryści w tym momencie, można powiedzieć, również atakują Liban, wchodzą do Libanu. Alors les terroristes maintenant attaquent Liban, ils entrent au Liban. Oui, parce que le Liban, après la crise syrienne qui a éclaté il y a 3 ans, le Liban a ouvert ses frontières, mais malheureusement, le gouvernement n'a pas contrôlé ces frontières. Donc, on a jusqu'à maintenant à peu près 1 600 000 de réfugiés syriens. Selon les Nations Unies, ceux qui sont enregistrés sont aux alentours de 1 200 000. Ça, c'est d'une part. De l'autre part, nous avons à peu près 500 000 Palestiniens qui vivent dans des camps depuis 60 ans. Et on a à peu près 400 000 étrangers qui travaillent. Et maintenant, avec la crise irakienne, on a 450 familles irakiennes chrétiennes qui sont venues et à peu près une dizaine de familles yézidistes. Alors, więc trwający konflikt od 3 lat sprawił, że granice Libanu są otwarte dla uchodźców. I tak przez te 3 lata na dzień dzisiejszy jest 1 600 000 uchodźców syryjskich w Libanie. 500 000 Palestyńczyków, którzy żyją tam od 60 lat w obozach. 400 000 pracowników, szczególnie ze Sri Lanki, jak już wcześniej ojciec powiedział, z Afryki oraz 450 rodzin teraz chrześcijańskich, którzy przyjechali z Iraku i około 10 rodzin Jezydów, którzy uciekli również z Iraku. A jaką populacją jest Liban? Quelle est la population de Liban? La population du Liban, c'est à peu près 4 millions. Donc, si vous allez additionner tout cela, vous allez avoir le résultat. Et donc, seulement pour la crise syrienne, on a à peu près le 1/3 de la population libanaise qui sont maintenant des réfugiés syriens installés sur le territoire libanais et où il y a beaucoup de problèmes qui se posent à ce niveau, au niveau sécurité, au niveau démographique, au niveau aide alimentaire et autres. Więc populacja Libanu to 4 miliony. Jeśli dodamy tych wszystkich, których wymieniłem, to proszę zobaczyć, jaka to daje liczbę. Samych uchodźców syryjskich to jest ponad 1/3 mieszkańców Libanu. Więc to wszystko generuje bardzo duże problemy, w jakich żyjemy. Przede wszystkim problem bezpieczeństwa, problem demografii, problem pomocy medycznej, socjalnej. Jak duże jest zagrożenie tym ustanowieniem, rozszerzeniem państwa islamskiego? Czy to można przeciwdziałać temu? Quelle est la menace de l'État islamique? Oui, bien sûr. La menace est très grande parce que parmi les réfugiés syriens, il y a eu des fondamentalistes qui se sont infiltrés et ils se sont infiltrés surtout dans les régions où il y a une présence syrienne remarquable, surtout dans la partie nord et dans la partie du Bekaa du pays. Et malheureusement, avec le non-contrôle du gouvernement au niveau sécuritaire, ils ont fait entrer des armes au Liban. Et récemment, ce qui s'est passé à Arsal, c'est dans la région de Bekaa Nord, où les djihadistes ont attaqué l'armée libanaise. Ils les ont pris en otage avec des soldats. Et récemment, il y a à peine 1 mois, ils ont décapité 3 soldats de l'armée libanaise.
Zagrożenie jest bardzo duże. Pomiędzy uchodźcami znajdują się również islamiści, szczególnie, którzy pracują i działają szczególnie tam, gdzie są skupiska bardzo duże uchodźców syryjskich w Libanie, czyli przede wszystkim na północy, w Dolinie Beka. Państwo nie jest w stanie tego kontrolować. To wcześniej też ojciec powiedział, że państwo tworzy granice i nie jest w stanie skontrolować tego, co się dzieje. Przede wszystkim mniej więcej miesiąc temu powiedział, że 3 żołnierzy libańskich zostało zamordowanych przez islamistów, którzy wprowadzają broń do skupisk, ponieważ w Libanie nie ma obozów, do skupisk uchodźców syryjskich została znaleziona broń, a miesiąc temu 3 żołnierzy libańskich zostało zabitych poprzez już nam znany tak obraz, ścięcie głowy. Et c'est ce qui a un peu créé une sorte de haine et de refus de ce comportement, même s'il est parmi les réfugiés, c'était comme quelqu'un qui a ouvert ses portes, il a accueilli ces réfugiés et en revanche, à travers ces réfugiés, se sont infiltrés ces djihadistes et ils ont créé le problème au Liban. To oczywiście kreuje nienawiść, zamknięcie. Są ludzie, którzy otworzyli swoje domy dla uchodźców, swoje serca, a teraz właśnie pojawia się... Obawiają po prostu. A jaka jest sytuacja chrześcijan Quelle est la situation des chrétiens w tych obozach? Oui, maintenant, les chrétiens au Liban se sentent comme touchés, les premiers touchés, ils sont en première ligne. Pourquoi? Parce que les chrétiens du Liban sont, si vous voulez, la garantie de la présence chrétienne dans tout le Proche et le Moyen-Orient. Si les chrétiens du Liban vont quitter, et je ne le pense jamais, c'est-à-dire il y a une grande menace sur la présence chrétienne dans tout le Proche et le Moyen-Orient. D'ailleurs, les chrétiens d'Irak, les chrétiens de Palestine, les chrétiens d'Égypte, tous les chrétiens du Proche-Orient tiennent à la présence chrétienne au Liban, parce que c'est une spécificité, le Liban, chose qui n'est pas peut-être dans les autres pays. Mogę powiedzieć tak, że chrześcijanie są na pierwszej linii w Libanie. Oni gwarantują obecność chrześcijan na Bliskim Wschodzie. Chrześcijanom w Egipcie, w Palestynie, w Iraku zależy bardzo na obecności chrześcijan w Libanie. Oni są pewną gwarancją. Zresztą też to już patriarcha, jeden z patriarchów właśnie w Libanie powiedział, że to już dodam od siebie, że Bliski Wschód nie będzie arabski, jeśli zabraknie w nim chrześcijan. Będzie muzułmański. Donc les chrétiens se sentent comme menacés par leur propre croyance, par leur propre liberté et par la présence, par leur propre présence. D'ailleurs, prenons surtout ce qui s'est passé en Irak. Les chrétiens, ils étaient en première ligne, malheureusement, et ils ont été contraints à laisser leur pays et leurs terres, leurs maisons, leurs couvents, leurs églises, pour aller se réfugier dans la région nord de l'Irak, dans la région d'Erbil et du Kurdistan. Chrześcijanie czują się zagrożeni przez samą swoją obecność, przez swoją wiarę, przez swoją wyznawaną wiarę, przez swoją wolność. Chrześcijanie w Iraku stracili wszystko, swoje domy, swoje rodziny, swoje kościoły, uciekając na północ Iraku do Irbilu. Chrześcijanie, ale warto też podkreślić, bo może w Polsce to nie do końca jakby dociera do naszych telewidzów, że chrześcijanie w Libanie to są Arabowie. Il faut souligner, surtout pour nos spectateurs, que les chrétiens au Liban, ce sont les Arabes. D'ailleurs, il faut clarifier une chose avant tout. Quand on dit arabe, c'est pas tout à fait musulman. D'ailleurs, ceux qui ont été les promoteurs de la civilisation arabe étaient les chrétiens. Et les chrétiens étaient présents avant 600 années que les musulmans. Ci, którzy byli promotorami kultury arabskiej, to byli chrześcijanie. I oni byli cywilizacji arabskiej to byli chrześcijanie i oni byli pierwsi przed Arabami na Bliskim Wschodzie, byli 600 lat wcześniej. Et donc, c'est complètement faux de dire arabe égale musulman. L'arabe, il y a des chrétiens arabes, il y a des chrétiens arméniens, il y a des chrétiens irakiens. Donc, l'arabe, c'est au-delà de la langue qu'on entend.
Kompletnie błędne jest mówienie, myślenie, że, czy porównanie Arab to muzułmanin, Tak, Arab to jest także chrześcijanin, więc... w pierwszej kolejności chrześcijanin, tak jak ksiądz powiedział Avant wcześniej. tout c'était chrétien, oui. Arabe, avant c'était chrétien. Oui, la civilisation arabe a été prônée par les chrétiens. Cywilizacja arabska, la civilisation arabe était... Elle était les promoteurs de la civilisation arabe. Chrześcijanie byli promotorami kultury arabskiej, cywilizacji arabskiej. Donc, si on prie en arabe, c'est la langue, mais c'était aussi, elle est proche de la langue du Christ, qui est l'araméen. Et nous, en tant que Libanais, on conserve toujours dans notre liturgie la prière eucharistique en syriaque, qui est la langue du Christ. C'est la langue voisine de l'araméen. Arabski to język, zresztą bardzo bliski armeńskiemu, którym mówił Chrystus. Dlatego w liturgii modlimy się syriackim językiem. No to jest niesamowite właśnie podkreślenie. Zresztą w Libanie jest wiele rytów katolickich, tak? Au Liban, il y a beaucoup de dénominations catholiques, Bien confessions sûr. catholiques. Peut-être ici vous êtes plus habitués en Pologne, même dans tous les pays occidentaux, de dire, par exemple, on a un évêque de Varsovie, comme ici. L'évêque, il y a seulement l'évêque romain catholique. Mais par exemple, au Liban, tu as à Beyrouth, même la capitale, un évêque pour les Maronites, dans le même territoire, un évêque pour les Melkites, un autre évêque pour les Arméniens, un autre évêque pour les Chaldéens, sur le même territoire. Tutaj w Polsce być może nie jesteśmy tak przyzwyczajeni, jak mamy biskupa tutaj w Warszawie, to od razu domniemujemy, że jest to biskup rzymskokatolicki, a w samym Bejrucie na jednym terytorium mamy biskupa maronickiego, melchickiego, armeńskiego i chaldejskiego. I wszyscy katolicy. Vous allez venir pour voir la réalité. Et tout le monde, on est entre frères et sœurs. Zapraszamy zobaczyć i wszyscy są braćmi i siostrami. Co możemy zrobić? Jak możemy pomóc? Jakie są programy? Jakie są projekty dla chrześcijan w Libanie? Comment on peut aider Liban? Aider le Liban, c'est une très grande question, mais moi je vais la répartir à 3 niveaux. To jest duże pytanie, jak możemy pomóc, w 3 punktach powiem. Le premier niveau, c'est au niveau de faire sensibiliser la communauté internationale à cette grande responsabilité de présenter une aide politique avant tout pour ces chrétiens qui sont dans ces régions-là et qui sont menacés, surtout menacés par leur propre vie, par leur propre terrain et par leur propre culture. Przede wszystkim uwrażliwienie dotyczące odpowiedzialności też politycznej, jeśli chodzi o chrześcijan, o sytuację chrześcijan, jakie się znajdują na Bliskim Wschodzie. Aussi, dans ce même niveau, la communauté internationale a la grande responsabilité de laisser le Liban, surtout le Liban, à part et de ne pas le mettre dans tout ce conflit du Proche et du Moyen-Orient, que ce soit le conflit arabo-israélien ou bien le conflit arabe avec ce qui se passe entre chiites et sunnites. Też, żeby wspólnota międzynarodowa pozostawiła Liban trochę na boku, jeśli chodzi o te konflikty, bo to jest z jednej strony konflikt arabsko-izraelski, palestyńsko-izraelski, a z drugiej strony wewnętrzny arabski między szyitami i sunnitami. Donc, c'est la communauté internationale qui peut faire une pression à ce niveau-là et qui a le devoir de vraiment préserver la vie de tous ces chrétiens qui sont des personnes très pacifiques, qui aiment la culture et qui ils étaient eux-mêmes les premiers promoteurs de la civilisation arabe et de la civilisation éducative, que ce soit dans les écoles, les universités et ailleurs. Czyli wspólnota międzynarodowa powinna robić presję na cały świat, jeśli chodzi o obowiązek zachowania chrześcijan w tamtym regionie, którzy, jak tutaj już powiedział wcześniej ojciec, byli promotorami kultury i cywilizacji arabskiej i edukacji. La deuxième responsabilité, on peut parler aussi de l'aspect de solidarité. Bien sûr, le Liban, avec cette crise syrienne et maintenant avec la crise irakienne, ne peut pas à lui seul assumer tout ce poids. Il y a le côté de l'infrastructure au niveau de l'État libanais, il y a la question sécuritaire, il y a aussi la question démographique, il y a aussi la question
sanitaire et le suivi sanitaire de ces personnes-là. Donc le Liban ne peut pas lui seul assumer toutes ses responsabilités, car nos moyens sont très limités. Drugim aspektem jest solidarność. Patrząc na kryzys najpierw syryjski, teraz iracki, Liban nie jest w stanie sam sobie poradzić, jeśli chodzi o kwestie infrastruktury, bezpieczeństwa, demografii, kwestie sanitarne. Kwestia solidarności. A Polacy jak mogą pomóc? Może pani Marta nam coś powie? Oui. Jak les Polonais, comment on peut vous aider? Avant tout, de dire comment les Polonais doivent nous aider, on doit les remercier parce que moi je pense que l'histoire polonaise et l'histoire libanaise, il y a des liens, des choses en commun entre les deux. Nous, les deux peuples, nous avons été persécutés, nous avons vécu sous la pression. Et les Polonais récemment avec Caritas Liban, ils ont beaucoup manifesté leur solidarité pour aider dans le côté sanitaire et avec les jeunes et les enfants. Przede wszystkim ojciec dziękuję za zaangażowanie, dotychczasowe zaangażowanie i mówi, że mamy podobną historię, Liban i Polska. Obydwa narody były prześladowane, żyliśmy pod presją. Byliśmy z księdzem Suboczem w Libanie, za to też ksiądz dziękuję. Wsparliśmy projekty sanitarne i młodzieżowe. I teraz ze swojej strony Maintenant de mon côté chcę powiedzieć, że jako Caritas Polska dalej będziemy obecni w Libanie. Myślimy o wspólnych projektach dotyczących przede wszystkim dalej właśnie kwestii sanitarnych, wsparcie klinik mobilnych, klinik, centrów medycznych, które funkcjonują i dla Libańczyków, i dla Syryjczyków. I drugim polem naszego działania będzie młodzież i dzieci, czyli przyszłość każdego tak naprawdę narodu. Moi, je souhaite aussi que, parce que vous avez la grâce d'avoir les Journées mondiales de la jeunesse en 2016, en 2017, et j'espère qu'il y aura cet échange entre le Liban et la Pologne, surtout avec les jeunes, et vous pouvez les accompagner à ce niveau-là. I wykorzystując okazję, że będziemy mieli Międzynarodowe Dni Młodzieży w 2016 w Polsce, myśli o wymianie młodzieży libańskiej i polskiej, do której zaprasza również pan Dziękuję bardzo za to. No niestety czas się kończy. Musimy kończyć. Naszym gościem ksiądz Paul Karam, prezydent Caritas Libanu. Dziękujemy bardzo. Merci beaucoup. Dziękuję. I pani Marta Titaniec, koordynator projektów zagranicznych Caritas Liban. Dziękujemy bardzo za udział w programie. Dziękuję bardzo. Państwu dziękujemy za uwagę. Program Polski Punkt Widzenia. Zapraszamy.